Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djabièrnè 26 di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sta ta rumannan. Nos ta bai resumí. Nos ta bai resumí pasobra awe nos no ta hasi e lès. Awe nos ta bai tin un resumen for di day one te ku dia di awe. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos den e resumen di djabièrnè 26 di yüni aki. E promé título di e siman ta pone e base di e lèsnan ku nos a studia riba djasabra 20 di yüni. E título ta Den Eternidat. I tambe ta tin un tèks di memoria ku ta marka e liña kòrá pa e siman ei. E bia aki el a wòrdu skohí for di Promé Juan tres dos. E ta bisa, Keridonan, awor aki nos ta yu di Dios i ounke te ainda no sa revelá loke nos lo bira, nos sa ku ora Kristu bin nos lo ta manera E, pasobra nos lo mir'é manera E ta en realidat. Kuminsando ku dos pregunta i respuesto alevez. Revelashon tres dieskuater. E por parse desalentador, emoshonante, spantoso i maravioso tur na e mes momentu. Sa ku Hesus ta fiel i ku su palabra ta bèrdat. Mateo 24, 21 i 22 ta bisa ainda ta alertá nos ku ainda lo bai tin tempu di turbulensia nos dilanti. Pero el a primintí ku nunka e lo no bandoná bo ni desampará bo. Hebreo 13, 5. E lo kumpli eksaktamente ku loke el a primintí. Semper a hasi i semper lo hasi. I esun ku perseverá te na final lo ta salbá. Sin importá e kantidat di dianan ku a sobra nos riba tera, nos mester fiha nos bista riba Hesus, mirando firmemente na dje. No semper esaki ta fásil den un mundu ku ta sklama pa nos atenshon, pero laga nos, meskos ku David, bisa, Semper mi bista ta fihá riba Señor, E ta lòs mi pianan for di e trampa. E base a wòrdu poné. Semper nos bista mester ta fihá riba Señor. I siguiendo riba riba djadumingu 21 di yüni, e título ta Bibando Awe. Mateo 24, 6 te ku 11 ta kumpliendo. Si ta asina, ku mas rason awor ta momentu pa fortalesé bo relashon personal ku Dios. I sin importá kuantu tempu ta dura, nos bida individual semper ta kòrtiku, sin importá kon largu nos ta biba. E kos lo no bai bira mihó manera hopi ta pretendiendo. Ora nos wak rònt di nos, nos ta mira mundu ta zwai i gruña. I e señalnan ku Hesus a konta nos di dje ta desaroyando dilanti nos bista, Guera i rumor di guera, nashonnan ku ta lanta kontra otro nashonnan, hamber, pèst, temblor i persekushon. E Palabra di Dios no ta kambia. Anto boso ku ta bisa, Awe òf mañan nos lo biaha bai tal i tal siudat, nos lo keda un aña hasi negoshi i gana plaka. Tende aki, boso no sa mes kiko lo sosodé mañan. Boso bida ta manera un niblina ku t'ei pa un tempu djis despues somentá. Jakobo 4, 13 i 14. Esaki ta parti di e realidat tristu di e bida den e mundu di piká aki. Ora bo aseptá loke Hesus a hasi pa bo, ora bo sa ku bo pikánan ta pordoná i ku bo ta kubrí ku su hustisia perfekto, akreditá na bo pa medio di bo fe, bo por sa ku bo ta salbá den dje. Kon bo ta komprondé kiko ta nifiká pa Dios? I nos a sigui siña riba djaluna 22 di yüni. E título ta Finalmente, Cara a Cara. Un dia nos lo mira Hesus realmente, Revelashon 22, 6. Berdaderamente mir'é. Nos lo tende su bos i nos lo konfesá ku e ta Señor. Esun ku nos a lesa tokante di dje, hasi orashon kuné, papia di dje ku otronan, esun ku nos kurason a anhelá. Realmente nos lo mir'é kara kara. Nos por ta sigur di esaki, pasobra Dios ta fiel i su promesanan ta berdadero. Dios a traha nos pa ta serka di dje. El a pone eternidat den nos kurason, pero sernan humano no por a komprondé loke Dios a hasi for di kuminsamentu te na fin. Demasiado biaha nos ta enkontrá nos mes envolví den nos batayanan i pruebanan terenal, lubidando ku nos patria ta den shelu. For di dje nos ta warda nos Salbador, Señor Jesucristo, bini. E lo transformá nos kurpa miserabel den kurpa glorioso, meskos ku esun di dje. I finalmente, Filipensenan dos, dies i diesun lo resoná den henter universo, ku pa e nòmber di Hesus tur rudia mester dobla, tur esnan ku ta den shelu i riba tera i bou di tera, i ku tur lenga mester konfesá ku Jesucristo ta Señor, pa e gloria di Dios Tata. E momento ei, ora e trompetnan zona i tur wowo humano mira Hesus, nos lo sa ku tabata bal la pena spera kada orashon perseverante, kada momento ku nos ta priorisá tempu kuné, kada biaha ku nos a papia ku kurashi p'e, kada prueba lo kulminá den Mira su cara, Revelacion 22, kuater. I nos a sigui siña. Riba djamas 23 di yüni. E título ta E Bruid. E bruid ta bunita i riba su dia di kasamentu tur hende ke mir'é. Beibel ta revelá un deskripshon detayá di e siudat santu, e Jerusalèm Nobo, ku ta kapital i representante di e Reino. Un lugá bunita ku ta demasiado asombroso pa deskribí. Pero riba isla di Patmos, disipel Juan a haña un vishon. Un dia di kasamentu ta un momentu di kambio di un bida nobo huntu pa e bruid i bruidegom. I esaki tambe lo ta e kaso pa nos relashon ku Dios na su regreso. Hesus ta prepará un lugá pa nos. Ounke nos no por komprondé realmente kon e shelu nobo i e tera nobo lo ta, e ta bisa, I un di e shete angelnan, kende nan tabata tin e shete kòmchinan yen di e shete último plaganan, a bin papia ku mi, bisando, Bin aki, lo mi mustra bo e bruid, e esposa di e Lamchi. E lo a hiba mi den spiritu den un seru grandi i haltu, i a mustra mi e stat santu, Jerusalèm, ta baha di shelu for di Dios, yen di e gloria di Dios. E tabata bria manera un piedra masha kostoso, manera un piedra di jaspe, transparante manera kristal. Dios ta preparando kuidadosamente pa e evento aki i e no ke pa e boda aki kohe nos di sorpresa. E Beibel e ta revelá un deskripshon detayá di e siudat santu i Herusalèm Nobo. Lesa Revelashon 21, nuebe te ku 27 i nos a sigui siña. Riba djarason 24 di yüni E título ta Sigui e Lamchi. Juan Boutista a introdusí Hesus komo e Lamchi di Dios. E disipelnan a siguié unda ku el a bai. Bo a yega di haña e pregunta kiko mas bo ta anhelá di eternidat? Si bo puntra un mucha, nan por bisa kore riba un tiger, slep baha for di garganta di un shiraf òf bula bai diferente planeta. Si bo mester puntra un tiener, nan por bisa no tin mester di hasi ningun tarea di skol mas òf eksplorando shelu ku mi amigunan sin sufri daño. I si bo mester puntra un grupo di adulto, nan por bisa ta den un lugá kaminda no tin doló, sufrimentu òf morto mas òf Ta reuní ku sernan kerí. I nos sa ku mester tin algu mas den e bida ku e aki awor aki. Isaías 25, ocho, Revelashon shete diesshete i 21, kuater. E ta bisa, E lo traga morto pa semper, i Señor Dios lo seka awa di wowo for di tur kara. E lo kita e reproche di su pueblo for di henter tera. Pasobra Señor a papia. Pasobra e Lamchi meimei di e trono lo ta nan wardador, i lo guia nan hiba na fuente di awa di e bida. I Dios lo seka tur lágrima for di nan wowo, Revelashon 11, 4. E lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas, lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa. I e bendishon di mas grandi di shelu lo ta pa por fin mira Hesus i gradisié personalmente pa loke El a hasi pa nos riba e tera kaí aki. Nos lo ke kolm'é di nos adorashon i kulto pa salba nos pa medio di Su propio sufrimentu na krus for di morto eterno. Nunka Hesus lo a stòp di guia nos, ni sikiera den shelu. Revelashon 7:17 ta bisa, Pasobra e Lamchi meimei dilanti di e trono lo ta nan wardador, i e lo hiba nan na fuente di awa ku ta duna bida. Komo su pueblo, su karnénan, nos lo sigui Hesus den shelu pa semper deseando di ta den su presensia. I nos a sigui siña riba djaweps 25 di yüni. E título ta Bini! Awe ta bolbe hasi e invitashon na nos, Bini! Bin serka mi, tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso sosiegu. Tuma mi yugo riba boso i siña di mi, pasobra mi ta mansu i humilde di kurason, i boso lo haña sosiegu pa boso alma, pasobra mi yugo ta suave i mi karga ta lihé. Bin, tur esnan ku tin set, bin na e awanan, i boso ku no tin plaka, bin kumpra i kome, bin kumpra biña i lechi sin plaka i sin preis. Pakiko boso ta gasta plaka na loke no ta pan i ta gasta boso suèldu na loke no ta satisfasé? Skucha mi bon i kome loke ta bon, i laga boso alma gosa den abundansia. Inkliná boso orea i bin serka mi. Skucha, pa boso por biba, i lo mi sera un aliansa eterno ku boso, segun e miserikòrdia fiel mustrá na David. I segun e kostumber di e persianan, nan a yama Siro e rei grandi òf rei di reinan. Awe, Spiritu Santu ke hala bo serka Hesus. Hesus ta invitá bo pa bo bin serka dje, pa permanesé den dje awe i tur dia te dia e bin. I Hesus a bisa, Mi no ta kore ku ningun hende ku bini serka mi. Spiritu di Dios i bruid ta bisa, Bini! I es ku tende esei, bisa tambe, Bini! Esun ku tin set, bin numa, i esun ku ke awa ku ta duna bida, bini numa i tum'é por nada. E invitashon ta grátis, ofresé komo un regalo di grasia. Ora nos asept'é den nos bida i stim'é ku henter nos kurason, mente, alma i forsa, Deuteronomio 6, 5. Nos bida aki i den futuro lo kambia pa semper. I serando e resumen di 26 di yüni, konsiderando kon lihé nos bida ta pasa, ta asina lihé Hesus ta bin bèk pa nos. Kisas nos promé pensamentunan na e restorashon lo ta, Wow, Señor, despues di tur kos bo binida tabata pronto! Di bèrdat, awor nos no ta mira masha kla manera den un spil, pero e ora ei nos lo mira kla kla. No kansa di spera, mantené e deseo aki bibu, semper presente den fe i konfiansa den e amor i bondat di Dios. Señor Hesus, por fabor, bini! No hay tiempo para mas. Esaki ta tur lokual ku nos por a resumí riba e djabièrnè 26 di yüni aki. E estudio Uniendo Shelu i Tera a yega na su fin. Mañana mañana, ke mañana? Mañana mañana nos ta sigui ku lès nobo ku esensia di bida i testimonio kristian Tambe ta obtenibel na Iñatra of cualkier iglesia adventista den bo bario. Pero tur locual cu nos a studia e siman aki, kico mi a haci? Mi a lesa nan textualmente y mi no a kita, mi no a pone nada acerca, ruman. Pero tur ta grabá. Tur ta grabá. Bay y scucha nan di nobo y saca e juice di cada un, rumannan. Y keda di tune, pasobra cada un ta un. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun jeito di tur dia i no hay tempo para mas. I te mañan ku Dios su poder.